Emilia Komarnicka rozstała się z Redbudem Klinstą, para wydała oświadczenie. Emilia Komarnicka i Redbud Klinstra wydali oświadczenie, w którym zareagowali na plotki o ich rozstaniu. Aktorzy znani z na dobre i na złe zwrócili się do fanów i zdradzili, jaką podjęli decyzję. Gwiazdy zapowiedziały nowy etap w ich życiu. Emilia Komarnicka i Redbud Klinstra wydali oświadczenie. Rozstali się. Emilia Komarnicka i Redbud Klinstra niespodziewanie znaleźli się w centrum zainteresowania, gdy do sieci trafiła plotka o ich rozstaniu. Fani niepokoili się, że gwiazda rancza przestała publikować w sieci kadry z mężem. Zauważono również, że aktorka nie posługuje się już nazwiskiem Redbuda Klinstry. To sprawiło, że wszyscy zaczęli spekulować o rzekomym kryzysie w związku gwiazd na dobre i na złe. Coś jest na rzeczy. Między nimi od dawna pojawiały się zgrzyty i chwilowe kryzysy, ale w ostatnim czasie wszystko wskazuje na to, że mogło dojść do rozłąki. Czy tymczasowej, czy na stałe? Najlepiej wiedzą oni sami, miała powiedzieć informatorka Świata Gwiazd. Teraz Emilia Komarnicka i Redbud Klinstra wydali oświadczenie w tej sprawie. Nowe wieści w sprawie Emilii Komarnickiej i Redbuda Klinstry. Wydali oświadczenie. Według plotek nad związkiem Emilii Komarnickiej i Redbuda Klinstry od dawna miały zbierać się czarne chmury. Nie da się nie zauważyć, że Emilia chodzi z truta. Nie chce mówić o swoich problemach, chociaż widać, że coś ją dręczy. Przecież jeśli doszłoby do rozpadu rodziny, to dla niej byłaby to prawdziwa tragedia. Słowa i że cię nie opuszczę są dla niej bardzo ważne, dlatego chciałaby za wszelką cenę dotrzymać tej obietnicy, miała zdradzić w świecie gwiazd znajoma aktorki z na dobre i na złe. Z kolei z życia na gorąco dowiedzieliśmy się, że aktorka wróciła do używania panieńskiego nazwiska. Przestała publicznie używać nazwiska męża, mimo że po ich ślubie podpisywała się wszędzie Komarnicka Klinstra. Teraz wróciła do panieńskiego. Nazwisko męża zniknęło również z jej profilu na Instagramie, można było przeczytać w tygodniku. Emilia Komarnicka i Redbud Klinstra nie komentowali plotek o rozstaniu. W końcu przerwali milczenie i zamieścili w sieci specjalne oświadczenie. Gwiazdy na dobre i na złe ani słowem nie nawiązały do medialnych spekulacji o rzekomym końcu ich związku. W sieci znalazło się jednak ich wspólne zdjęcie, pod którym opublikowali komunikat dotyczący ich karier. Aktorzy zaczynają zupełnie nowy etap w życiu zawodowym. Każdy z nas ma swój zawodowy tor. Od teraz artystycznie posługujemy się własnymi nazwiskami. Dzięki za uwzględnienie. Moc serdeczności, Emilia Komarnicka i Redbud Klinstra, napisali.